Good morning and happy Sabbath. Lungdam ei, tuni zong Pasian in hun hoih hong gelsak zel. Hih leitung pen thu tuamtuam tawh i lesson khumna kizom thei lo, tutan vei aina ahi mah ding e, leitung hi in, haksatna tuamtuam om ding, dawimangpa le dawi teng khempeuh a kihal tum khit mateng buai ding ci ni maw. Tu-in zong bangtan hiam khat i lesson kikhum thei lo. In tuni Pasian hun a tawh zom kik thei i hih manin lungdam mahmah hang. Tham loin melmuh tongsan pana a en a za ngai u le naute tungah lungdam hong ko ing. In no na na etsak uh na hih manun ah mun khat a omkhawm bangin thu kiza, Pasian thu kikumkhawm thei, i upna thute kikumkhawm thei i hih manin nuam hang. Norway pan bang ka tunu Huai, Tuang Khan Huai hong hopih in ah, bang a ci hiam, bang hang khah nawn lo na hiam hong cih ciang lungdam hong ko ing ei. In tua mah bangin state tuamtuamte zong hong hopih khempeuhte tungah lungdam mahmah ei. Na na etsak khempeuh tungah nuam hang ei. Bang hang hiam cih leh hih leitung pen i ut tan vei hun hong hoih khol lo ding maw. Tu nai sawng teng bang ei mi Texas panin ah ka pu lamte tuahsia mahmah maw, mawtaw kitah in thakhat thu ah a tanu si in tu dong luang om lai, kivui thei lo, thu siang nai lo, a nu zong mawtaw in tah in khuaphawk lo a zato a om cih khawng e. Nang le kei zong galtawng e, i nuntakna a bei thei e, bei le a man e. Tua hi cianga tua hun i neih sungteng Pasian thu mah i cih teltal le mi hampha i ci dia. In i Pasian thu mah i nuntak nading Zomite upna nei i hih manin na ci na uh a, upna nei, lamet nei, i Topa Jesu hong kum dingin hih leitungah bangzah taka i haksat hangin vantung khat Topa in hong kham, i Topa Jesu in hong kham ahih mana tua lametna a kinei i ci dia. Tua in tua pen hun i neih sung khempeuh i hanciam a ei hih theih tawpa upna tawh gupna ngah dingte i hih manin Jesu i up a, Lai Siangtho i sim a, thu i nget ding i ci dia. I lesson pen tun lesson nihna hi in ah, Luka tangthu, nunga in lesson 1 ah, lesson khatna ah a tangthu hoihtakin ah hih lai-atpa tangthu a kicingin gen hangin, tun lesson nihna hi in, tua lesson nihna sungah a thulu ah bangci om hiam, bangci koih hiam cih leh tuiphumna le ze-etna ci hang ei. Baptism and temptation, the temptation. I theihsa mahmah na ci na uh a, simsa hi in, i theihsa hi in. Ahi hang tua sungah i lesson in i sinte bang a le hong khoih nop, bang a le hong hilh nop, lamdang maw. In hih tuiphumna le ze-etna tawh kisai in nambat khat ah tuiphumna, Jesu kituiphum pen kua phum? Tuiphumpa Johan. Tua Johan limlim pen hong suahna pen miracle i ci dia, na lamdangpi khat. In hih takah a masa pen ah i kam ngah en ni maw, i kam ngah en le hang. Luka lian 3 a neu 22 ah, vakhu bangin Kha Siangtho pumpi nei-in ama tungah a kumsuk hi. Tua ciangin vantung pan aw khat in, nang ka it ka tapa na hi hi, nang tungah ka lungkim mahmah hi. Hih i Lai Siangtho simnate pen hih sung pana ka et hi. Ci ni maw, i ZIV sung pan hi in, no zong na na en le uh cin. Hih takah Topa Jesu a kituiphum ding teh Johan kiangah va pai. Johan kiangah a pai ciang Johan in ah, nang nong phum ding hi zaw lo maw? Topa Jesu in bang ci? Na a hoih khempeuh i hih i kiman ding hi e, cih cianga Johan in tuiphum a kibat lohna, nang le kei tuiphum tawh i kibat lohna pen bang ci? A kituiphum khit teh Topa Jesu paikhia in piaunel ah, a gunpiau ah khukdin in thu ngen. Tua thungen laitaka thupiang van kihong in, Kha Siangtho vakhu banga kumsuk in, ama tungah khawl in, mi khempeuh in mu in, a gun pangah, mi a nungzuite le mihonte in mu in, tua Johan in zong mu in, vakhu hong kumsuk in, Topa Jesu tungah khawl in, aina, tua ciang van kihong in, vantung pan hih ka it ka tapa ahi hi, ama thu na ngai un ci aina. Ngaihsun lecin, tua kammal pen ging zelzel na cina. Koi ah? Mel kilamdanna zong Peter le John le James tawh a omna uh ah, tua lai-ah zong van kihong in ah, hih in ka it ka tapa hi, ama thu na mang un a ci ve. Maw, hih pen na lamdang khat. In hih Luka in a atna pen hih a lai-at hun uh bang hun Topa Jesu nasep a kipat lian pen Lai Siangtho siamte in a genteh, a kan uh ciang a upmawh un ah AD 27 le 28 kikal sung dinga um uh hi. In Topa Jesu kituiphum nadingin a phumpa limlim zong a suahdan miracle aina. En lehang a simin sim ni tawm maw? In tua Topa Jesu a suahna i sim theih nadingin a na Luka a lian 3 a neu 1 pan na na en unla, a simin sim sin ni. I 1 pan 14 tan i sim pak deh. Ci ni maw? Luka a lian 3 a neu 1 pan 14. Pontu Pilat Judah gam ukpipa hi-a, Herod Galilee gam ukpa hi-in, a sanggampa Philip, Iture le Trachonitis gam ukpa hi ci maw? In Lysanias Abilene gam ukpa ahih laitak ci ni ei hite, ei tel family lo hangin Tiberias Caesar in a uk zawh a kum 15na hi ci thupian hun maw? Tua hunin Anna le Kaiapha tulpi sem uh hi a, Topa Jesu a sih dong Kaiapha ten tulpi sem siampi ci ni maw? Tua hun laitakin gamlaka a om Zekhariah tapa John tungah Pasian thu a tung hi. Amah Jordan kimkot a gam sung khua khempeuh ah pai a, mawhnate maisak nading kisikkikna tawh kisai baptaina thu a hilh hi. Kisikkik nading hilh. Hih kisikkikna kammal na ciamteh unla. Kamsangpa Isaiah thute in laibu sungah gampalak a kikopa aw in Topa ading lampi na sialkhol un, ama ading lampi na tangsak un. Mualkuam khempeuh kivukdim dinga, mual lian le mual neu khempeuh kiniamsak ding hi. Lamkawi khempeuh kitangsak dinga, lamphok khempeuh kimaitam ding hi. Tua ciangin mi vannuai in Pasian hotkhiatna a mu ding uh hi, ci hi, ci-a a kigelh bang ahi hi. Hih lai-ah Isaiah in gen kholin tua a gen bang liantun Johan in hong gen i telna. Tua khat. genkholhna Lai Siangtho sungah a genkholhte, Lai Siangtho sungah a piang ding khempeuh genkholh in Lai Siangtho thakah a tangtunna bek hi in, ei New Testament Christian te in Lai Siangtho a lui pen i koih dan khat a tuam om mikmek na ci uh hia? In a thak pen ei a ding hi ci tuan in, hi lo, Lai Siangtho lui sunga a genkholh teng Lai Siangtho thak sungah a tangtunna pen na ngaihsut ding uh ah, Lai Siangtho le laibu dangte a kibat lohna nambat khat a thupina hi ve. Lai Siangtho pen inspire, humop, Pasian humop ahihna a kilatna, laibu dangte tawh a kilamdanna pen Lai Siangtho lui i cih Piancil pan Malakhi kikal sunga a kigen khempeuh pen Lai Siangtho thakah hong tangtung hi, a tangtungna hi in, amau tegel pen a kizom, a kiphankhawm hi in, ei Zomi honkhat in ah i telsiam loh mana Lai Siangtho lui pen a tuam deuh a koih in ei a ding hi lo, thukham hilhna cih ahi zong maw. In Lai Siangtho thak pen hehpihna hun hi in ei a ding hi deuh hi. Jesu thu gen hi ci mikmek. A taktak a Jesu thu vive ahi ve, Piancil pan kipan Adam in a gan gawh zong Jesu hi a, Abraham in, Noah in, Mosi ten a gawh khempeuh Jesu hi a, tua pen Lai Siangtho lui sunga a piang ding khempeuh hong gen pen a taktak nang le kei in mu, nungzuite in zong mu ahi na. Tua ahih ciangah hih takah Johan in kamsang Isaiah gen bang liana a tangtun nadinga Johan in hong sem i phawk kikna, amah a kibaptai dingin pai mihonte John in a muh ciangin, no mualtan suante, hong tung ding thangpaihna pana taikhiat nadingin kua in hong vau hilh hiam? Kisikkikna tawh kilawm gah na gah un. No le no Abraham ka pa uh hi ci-in ngaihsun kei un. A hang in Pasian in hih suangte Abraham tate a suaksak thei hi ci-in kong hilh hi. Ngaihsun dih ve. Mualtan suante aw, gul suan, tham suante aw, bang hanga ci a? Ngaihsun sin e. In, nang le kei zong gul suan, tham suan, na pa gul kici leng a nuam, i nuam dia? Bang a cihna a maw? I ngaihsut ding thupi mahmah. In thu um lo khempeuh na pa gul ahi ve. Uthuai lo, ahi na, uthuai lo mahmah ahi ve. Jesu a um lo khempeuh na nu tham, na pa mualtan. Tua pen a kammal dan dawimangpa in zang a, Jesu a i hih kei leh dawimangpa kihi kha pah ahi na. En lecin thupi mahmah ahi ve. Bang hanga mualtan suante aw, hong tung ding hehpihna pan na suahtakna ding un kua in hong hilh hiam? Abraham ka pa uh hi ci-in ngaihsun kei un ci, ahi hang bang ci a, hih sing, hih suangte zong Pasian in Abraham suan suaksak thei hi ci teh, bang a cihna hi? No a dingin zong chance om hi. Gupna na ngah nak, na ngah nop nak uh leh suangte nangawn Abraham suan a suak thei hi ci teh, Pasian in na khempeuh hih thei hi. Nang le kei i kisik ziau ding e, i mawhna pulak dingin i kisik ziau ding thupi. Tua hileh Pasian tapa kihi ziau ding ahi aw a ci ahi ve. En lecin, singphungah hei a om khin zo hi. Gah a hoih lo kungte khempeuh kiphukin mei sungah kikhul ding hi a ci hi. A taktaka thukhenna om in, tua thukhenna dong na ngak a i sial leh mawh nei khempeuh mihing ganhing a vekpi a mawhna a om khempeuh khatvei ni teh haltum dingin, haltum hun khat om ding hi cih pen i theih ding kitangsam na ci na uh a. In Noah hun lai-in ah Noah in mi a siat luat teh Pasian in mihing a bawl nangawn kisik ahi na. Tua kisik teh koihkoih suak kei maw tawh, tui tawh sawp in simang ahi ve. Tua ciang Babel tausang lam uh in Pasian in lamsaksak bang tan hiam khat, ciangtanna khat, Pasian ciangtanna khat, Pasian phalna ciang khat a om khit teh bangci susia Sodom le Gomorrah tun zong Pasian phal tan ban pai lo ding ei aw. Tua ciangah hih takah singphungah hei a om hi. A gah lo khempeuh i kiphuk dingin kihal tum ding hi cih pen tampi a gen nopna ahi ve. Mihonpite in tua ahih leh bang ka hih ding uh hiam cihna dong hi. Tua kammal ahi ve Topa deih. Bang a ka kisap Topa, bang hih ding ka, Topa nang bang ci ding hong deihna ci ding e. In mihonpite in tua ahih leh bang ka hih ding uh hiam ci-in a dong hi. Nang le kei in zong Topa i dongna guai, tu zingsangin Topa kei koi ci om ding, bang a nong deih, ka mawhnate hong maisak in ci-in John in bang ci, puantung silh nih a neih thuah pa in a nei lo pa khen ding a, tua bangmah in an nei pa in zong a hih ding hi ci-in a dawng hi. Siahdawngte zong a kibaptai dingin va pai uh a, Sia aw, bang hih ding ka hi hiam ci-in a dong hi. Amah in amaute kiangah, na don ding zah val uh na dong kei un, ci-in a gen hi. Johan kammal na ngai le uh cin. Johan siahdawngte in, siahdawng i cihte ei a nin ka sawmte dia a khawn sawngte, kumpite in don ding zah a, a don teng bek na na hih inla, nang a ding dong ken ahi ve, a taktak a maw, a val dong ken. In tua khit ciangin galkap pawlkhat hong a pai in ah, ko zong bang ka hih ding hiam ci-in amah in a dong hi. In amah in mi sum na gumsuh kei unla, zawhthawh thu tawh mi na mawk ngawh kei un. Na khasum uh tawh lungkim lel un ci-in a dawng hi. Nia, tun Johan message en la cin. Hang takin gen na cin a, ei lamah galkapte kiangah i ci ngam dia. Galkapte kiangah na khasum ban zawhthawh thu tawh mi hih ken la, na khasum tawh lungkim o i ci ngam dia. Johan kammal pen a taktak a, ni nunung ni ciangin Malakhi sungah Elijah hong sawlkik ding hi a cih pen, Elijah kammal, Johan kammal, Topa Jesu in kei kua hong kici a hia cih lai-in nungzuite in bang ci a hi, nang pawlkhatte Elijah kamsang, pawlkhatte in Johan, tuiphumpa Johan hong kici, pawlkhatte in Jeremiah ahi zongin kamsang dangte hong kici, no kua hong ci? Peter in, nang in a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi ci a hi na. En lecin, a taktak a, i Topa Jesu thuhilhnate khong, Johan thuhilhnate khong en leng, khauh i cina, zak nophuai lo, nuihzak ding hi lo, i mawhna hong kawkkhia in, Philip Herod kianga na zi, na u zi, na sanggampa zi na suh ding hi lo ahi aw, ci ahi ve. Ngaihsun lecin, tua bang i ci ngam dia, kumpite kiangah a mawhna i pulak dia, midang uliante gen lo, i lawmte kiang nangawnah i ci ngam dia. In kisikkikna cih pen Johan gen deuh ahi ve. Tua kisikkikna pen repentance ci-in Mangkam a pen koi pan hong piang hiam cih leh Greek pan a lak uh hi in, Greek pan a kiteh ciangah Greek ah metanoia ci. Metanoia a khiatna pen change of mind, i ngaihsutna khel, kisikkik i hih leh i ngaihsutna khel, and lead to a new life. In i ngaihsutna khel taktak in ah, tuate i nuntakna ah kikhel in, tua i nuntak, i ngaihsutna khel pen in i nuntakna hong khel, tua pen kisikkikna hi. Tuate tuiphum cih, baptism cih pen i tampi om in, immersion. Tui sungah, under the water, beneath the water ci ni maw. Tui nuai-ah, tui sungah kiphum tektek. Mi, dawimangpa in a man lo mihingte zangsak leuleu in tuiphum pen theh zong kingah, ahih kei leh tak zong kingah, tala singlamteh suaih zong kingah, a tuamtuam ci. Ahi hangin tuate in khiatna nei lo, a mite lungkimsak in, a thei lote lungkim ahi hang a taktak a tuiphum i cih pen in khiatna nei in, Jesu hong si in, kivui in, thokik hi cih khiatna nei a, Jesu ka um hi cih khiatna nei ahih manin kilamdang mahmah ci ni maw. In Johan a lian 3 a neu 16 ah John in amaute khempeuh kiangah ci, keimah in note tui-ah kong baptais hi, ahi hangin kei sangin a vanglian zaw khat hong pai ding hi, ama khedap thaute sut ding nangawnin ka kicing zo kei hi. Amah in note Kha Siangtho le mei tawh hong baptai ding hi. Hih lai-ah Johan in a gen nop kua, ama tuiphumna hi loin, ken maw tui sungah hong phum ka hi ve, ahi hang kei nungah hong paipa maw kei sang nakpi a lian zaw dingin, ama khedap khau sut ding nangawn kei kicing keng, ci ahi ve. Kua gen nuam a? Topa Jesu. A taktak a Topa Jesu domsang, Topa Jesu mi lak, Topa Jesu in zong bang ci ai, i maw, kei nong domsang uh ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kai ding hi, ci ai na. Tua khat mangngilh kei ni maw. In tua lian pen, tuiphumna pen khiatna a neih dan in Roma sungah Paul in a gen ahi ve, a lian 6 a neu 3 pan 6 simsim ni maw. Christ Jesus, Christ Jesu sungah a kibaptaite khempeuh in ama sihna sungah zong a kibaptai zo i hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin Pa minthanna tungtawnin misi pan Khrist a thawhkik mah bangin eite zong nuntakna thak sungah i nuntak theih nadingin ama sihna sungah i kibaptaina tungtawnin amah tawh i kivui khawm hi. I sih pen, tui kiphum suk pen Topa tawh kivui khawm, Topa si hi cih limlahna ai na. In tua pen khiatna nei, tua mana theh khawng, tak khawng, a tuamtuam a dang kingah lo. Khatvei lai-in Kainan le Abila tangthu en pak lecin, mihingte in Kainan in hoih a sak dan tawh bia in, lem a sak dan tawh bia in, Pasian mah bia veve in a hang sang lo ai na. Tua bangmah in i maw, tuiphumna, tui sung tektek ah, tui nuai ah, ahih kei a phum tektek ahih kei leh, tua in khiatna nei loin tak peuh, i theh peuh le a tuamtuam i lan nuai a lut khawng ahi zongin bangmah dang, bangmah dang tui sungah diah a phumsuk tektek i hih kei leh, tua in khiatna nei lo. Jesu upna hi lo, Jesu biakpiakna khat bel hi mah ding ahi ve, ahi hang Jesu hong sawl bang hi lo, Jesu limcing lo ahih manin Kainan in a biakna kisang lopi maw. Tua ahih manin nang le kei in zong i ut dana, hoih dana, Lai Siangtho sunga Topa Jesu hong vaikhak bang ahi lo tawh i hih loh ding thupi mahmah ding ci ni maw. In tuate, hih lai-ah a tawntunga vantung pana, hih in ka it ka tapa hi, ama thu na ngai ta un, ci ahi ve. In khatvei lai-in Joseph le Mary in Jerusalem ah a pai uh ciangin a ciah uh teh Topa Jesu mangngilh uh ahi na, ni khat a mangngilh uh pen ni bangzah buai, ni thum buai zongin mu lo maw. Tua a zon uh ciang biakinn sungah siampite tawh na tukhawm in, bang hang a hong zong na uh a, ka pa na sem ing ci a in a, ka pa na sem ing. Vantung pan a hih in ka it ka tapa ahi hi ci a in a, tu-in aman bang ci neu keukeu in, bang hang a na hong zong kei, ka pa inn sungah ka om vele ci maw. Hih lai-ah, a neu 49 maw. In tua hun laitakin Luka a lian 24 neu 19 en lecin, tua hun laitakin amau tel vet lo uh ahi ve. Mary le Joseph ten bang a cihna hiam, ka pa inn sungah om ing a, ka pa na sem ing a cih pen tel lo. Tua bek hi lo. I nungzuiten zong tel lo, kithuah in kum thum le lang bang kithuahthuah napi in tel lo lailai in, Emau khua a pai nungzuite nih bangin a tel lo pi mate. Tua ciang a thawhkik khitte zong, Topa nangman na gam na phut ding hiam ci lailai uh a in a, ngaihsun lecin maw. Mate lian 3 neu 16 le 17 ah, Jesu a kibaptai khit phetin tui lak pan a paito hi. Tua hun lianin van kihong a vakhu bangin Pasian kha kumsukin a tungah a khawl a mu hi. Tua laitakin hih in ka tapa ahi, ama tungah ka lung a kim mahmah hi, ci-in vantung pan aw khat ging hi. Hih lai-ah Mate in zong Luka sungah a gen bang lian a ci panna uh kibang. Tua khit teh Johan sungah en lehang a lian 1 a neu 29, 34 ah en lecin, a zing ciangin ci maw, a zing ciangin ama lam manawh in Jesu hong pai. Johan in a muh ciangin, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno. A si no. A tuiphum lai-a a thu khempeuh mu. Jesu kituiphum, thu ngen, van kihong, Kha Siangtho kumsuk, van pan aw ging. Tua khit teh a zing ciangin leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno, ka nunga hong paipa ka mai-a omsa hi ahih manin kei hong khup zo hi. Ka nunga hong paipa pen bang ci e? Ka mai-ah a omsa hi, a patna pen a piancil pan hi ahi ve. A omsa hi. In tua ahih manin kei hong khup zo hi. Ci-a ka kiko lai-a ka gen pa in, hih pa hi ei. Kitel mahmah maw, ngaihsun o. Johan in Pasian tuuno, khatvei lai-a ka nunga hong pai ding pen amah a omsa hi, ci-a ka gen pa pen hih pa hi ei, ci-in a cih khit teh thong kia in, thong sungah bang ci ai, a nungzuite nih sawl in, ka lamen lai ding hiam ci lailai a. Ngaihsun o maw. Kei zong amah ka thei kei hi ci ahi ve. Ahi hangin baptize a hong paina pen Israel-te tunga ama kipulak nading ahi hi, a ci hi. Tua ciangin John in teci panga, vantung panin vakhu bangin kha hong kumsuka ama tungah a khawl den ka mu hi. Baptize dinga kei hong sawlpa a kha hong kumsukin ama tungah a khawlna pa pen Kha Siangtho a hong baptize ding pa ahi hi, ci-in kei hong hilh lo hileh amah ka thei kei ding hi, ci lai ve. Kha Siangtho in Johan hilh tham maw. Ken ka mu khin ta a, Pasian Tapa hi cih teci ka pang hi, ci-in a gen hi. Hih lai-ah i lesson in Luka in a gen nop pen bang a, Topa Jesu, Topa Jesu Johan in a tangko pen bang a, Topa Jesu tangthu, Jesu hong suahna pan hong pan ahi ve. Hih Luka bup sung en lehang a lamdang mahmah, nunga i genna zong tampi tak a dangte tawh a kibat loh dan maw. A lai-at pa zong nung Sabbath ah gen lesson ah hong kihel khin. Ci ni, Luka lian 3 a neu 21 le 24 na, mi khempeuh a kibaptai uh ciangin Jesu zong a kibaptai hi. Tua ci-a thu a nget laitakin van kihong a vakhu bangin Kha Siangtho pumpi nei-in ama tungah a kumsuk hi. Tua ciangin vantung pan aw khat in, nang ka it ka tapa na hi, nang tungah ka lungkim mahmah hi, a ci hi. Dotna khat dong ni. Tua hi leh Pasian Tapa mihing in tuiphum dinga a om ahih leh Nang le kei a dingin bangzah ta in kul a kiniamkhiat ding kisam zawsem ding a, Pasian tapa hi-in, a piangsakpa hi-in, Johan a lian 1 sung, Galati sungte ah, a lian 1 a neu 1te ah, a piangsakpa hi-in, Pasian hi-in, vantung pan hong paisuk in, mihingte tuiphum dinga om ci dih ve. Limtakin ngaihsun lecin, nang le kei in kituiphum a kul ding dan, a taktaka tua banga hong septe ama a dinga a kul, amah kitangsam, a manmawhna nei ahih manin kisik kik kul hi lo a, ahi hangin nang le kei in Pasian takpi tua banga hong om ahih teh i nial nang om kei ei maw? I ngaihsut ding ci ni maw? Nang le kei in. In hih takah Jesu a kituiphumna pen a thupi nam thum en ni maw? Khatna, Behold, the Lamb of God who take away the sin of the world. Khatna a kituiphum khit takteh hih in, Pasian tuuno hi, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi ci maw? In tua pen Mangmuhna sungah, before the foundation of the world, the Lamb was slain, leitung pian ma-a a kithat khin tuuno ci. Piancil a lian 3 sungah Adam le Eva mawhna hong bawl lianteh na nek ni un si ding ci-a Topa'n a gen pen, a nek ni lian un tua tuu go ahi ve. Tua pen Topa Jesu hi. Midang tampi takin a kha si in a pumpi si lo ci lailai. In Topa Jesu a sih mana amau a nungta in kum 930 nungta hi. Tua khat maw, tuate a nihna, the Holy Spirit anointing him for his mission ahead. Kha Siangtho, tua a tuiphumna pen Kha Siangtho sathau nilhna hi a maw, sathau a kinilhna hi, tuiphumna pen sathau kinilhna hi in, Pasian na sem ta ding ahih mana sathau kinilh in mailama phuk ding. Tuate, tua pen in vantung panin Jesu pen Pasian tapa takpi hi a, a pa lungdamsak hi cih tuiphumna pana a kizate ci ni maw? Tua le tua tak pana hong paikhia in Kha Siangtho in lamlakin, gampalakah zehna thuak dinga sawl. Tua a zehna thuakna ah ni 40, sun 40, ni 40 sung an ne lo, tui dawn lo a a om teh gim mahmah ta maw? Bangci dia, pu khong vei, a mel zong bangmah hi nawn lo, bangmah a sem zo ding, bangmah nang mahmah ta teh, dawimangpa vantungmi banga Pasian kiang pana sawl dana va gen in. Hiah en leng, Luka lian 4 neu 1, 2, 3 te a sim leng, Jesu Kha Siangtho tawh dimin Jordan panin ciah kik a, Kha in amah gampalakah paipih hi. Tua laitakin dawimangpa in ni 40 sung ze-et hi. Tua hun sungin amah in bangmah ne lo a, tua nite a bei khit ciangin a gilkialin dawimangpa in ama kiangah, nang Pasian tapa na hih takpi leh hih suangte khomun suaksak in, a ci hi. A kituiphum laitakin dawimangpa zong mihon lakah om in ah, tua thupiang khempeuh za in, vantung kihong zong za in, Kha Siangtho va khup a kumsuk zong za in, hih a kituiphumpa zong mu in, hih in ka it ka tapa hi ci-in, vantung pana a kido a, a guallelhna pa hi ci-in a theih hangin, te Pasian in telsak sitset lo ahihna kilatna in ah en lecin, Pasian tapa na hih takpi leh bang kammal zang, nang Pasian tapa hi a, a cih diai ve, thei taktak leh telsak taktak lo, Pasian in a nuamhuai dan. Telsak taktak lo a cih a, nang Pasian tapa na hih takpi leh hih suangte khomun suaksak in, ci ahi ve. In tua bang ziau tawh nang hong kici leh, nang le kei a dingin ze-etna hi lopi a, haksa lopi a, bang i suaksak thei lopi a. Ahi hang, Topa Jesu a dingah a hih theih khat, a hih loh pen a haksa hi. Tun nang le kei in genteh leh, zu za, khamtheih a tuamtuam i hih nop khat, i nek nop khat, ne leng a namtui mahmah khat, Pasian a phal loh khat, tua pen ne lo teitei ding. Hih theih napi in i hih loh, upna hangah i hih loh teltal pen tua ding Topa in hong deih ahi hi. Desire of Ages laimai 116 sungah hih a genna, hih gampalaka ze-etna pen Christ le Satan kikala kidona vantung pana a kizom suksuk hi ci ahi ve. Lucifer vantung pan a heh mahmah sa in a paikhiat zawh a kimuh kik masakna pen ding uh hi ci ahi ve. Gampalakah Honpa in ni 40 sung an ne lo a hong om ciangin a thanem mahmah in zawngkhal mahmah ta hi. Satan in hih munah Jesu zo taktak dingin kilamen hi. Hih munah a zawh taktak kei leh lel mahmah ta ding cih zong mukholin lau mahmah ta hi a tak a maw. A zawh le zo ding, a zawh kei le a man hi ding cih zong mukhol hi. Hih kidona pen lian lua mahmah ahih manin Satan in amah sangin a muan zawk ama vantungmi khat beek om lo hi. Tua manin hih gal kidona amah mah teek mah in khem dingin hong kipan hi. Mulkemhuai mahmah maw. Kha Siangtho tawh kiat laite in hong tel gen dawimangpa om dan, i lungnop dan, i hamphat dan maw. Tua pen thupi mahmah maw. Luka a lian 4 neu 3 ah dawimangpa in ama kiangah, nang in Pasian Tapa na hih takpi le hih suangte khomun suaksak in, Pasian Tapa na hih le na hih loh hong tel taktak keng in, aina. A hiang, hih lai-ah na theih dingah, i theih dingah khomun a gen nuam taktak hi lo hi, ci ci nai ve le, Senahat pa in. I khomun gen nuam taktak hi lo hi. A taktak a Satan in hih munah bang bulphuh nop nei in khem hiam? In a taktak a Pasian a muan lah ding a deih ahi ve. Pasian a muanna pen lunghimawh ding. Aw, hong nusia ahi tam? Aw, kei Pasian hong ompih lo ahi tam? Doubt ci ni maw, Mangkamin, lunghimawh, muanglah pian, patau pian ding a deihna hi. Tuate en kik ni maw. Luka lian 4 neu 5 pan kiat a, dawimangpa in a mun sangna khat ah paipih a, leitungah a om khuapi gam khempeuh thakhatin a lak hi. Ama kiangah thuneihna le thupina teng khempeuh kei hong kipia zo hi. Ka piaknop khempeuhpeuh tungah pia thei ka hih manin nang kong pia ding hi. Tua ahih ciangin kei hong bia peuh lecin a vekin nang a hi ding hi, a ci hi. Jesu in, na Topa Pasian na bia inla, ama na bek na sem in, ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi maw. In hih takah, tua khit teh a neu 9, dawimangpa in amah Jesu Jerusalem ah paipih a, biakinn khumdawnah a dingsak hi. Amah in, nang Pasian Tapa na hih leh, cih kammal hih lai pan tuaksuk in, bang hang hiam na cih leh nang tawh kisai in limtakin hong kicing dingin amah in vantung sawltakte thu pia ding a, na khepek suang tawh a kitahkhak loh nadingin amaute na khut tawh nang hong dom ding uh hi, ci-in a gelh hi, ci. Jesu in, na Topa Pasian na ze-et kei in, ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi. Dawimangpa in hih ze-etna teng khempeuh a man khit ciangin hun hoih a om kik mateng amah nusia hi. En lecin, Luka sunga a gen le Mate sunga a gen a kibang lian lo, a thu kibang mahmah napi in, Luka in hong bia in cih masak in, tua khit teh biakinn dawnah, Mate in biakinn dawn masak in, tua khit tak teh hong bia in, in hih takah hih pen bang hang hiam kitel lo ahih hang, tuate i buaina ding hi loin, dawimangpa in hong bia in a cih pen a kammal en lehang, Biakna pen Pasian bek tawh kisai. Tua mana hih biakna hong bia in cih kammal pen khatvei lai-a dawimangpa in a deih mahmah kammal hi in, Hezekiah lian 14 neu 13 le 14, na lungsim sungah vanah ka kahto ding a, Pasian aksite tunglam pek ah tokhom ka sang ka koih ding hi. Mual siangtho sang pen a mun mi kikhopna vum ah ka kumpi tokhom ka tusak ding hi. Meite tunglam pek ah ka kahto ding hi. Kei le kei sang penpa bangin ka kibawl ding hi na ci hi. Ahi hangin hankhuk sung, guam thukpi sung nang kong denna hi ci maw. In Deuteronomy a lian 6 a neu 4 le 5, Israel aw za un, Topa eite Pasian, Topa in khat ahi hi. Topa note Pasian in lungsim khempeuh, na itna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it un. Topa note Pasian kihta unla, ama na bek sem un. Ama min ah kiciam un. Hih lai-ah i Mate sunga a genna, Topa Pasian bek biaktak paitak hi in, dawimangpa biaktak ahi het loh dan tawh pen i tel ding ci ni maw. Tua ciang hiah Mate a lian 4 sunga a genna pen le Luka in a genna khat khit khat kibang lian lo ahi hangin, tua pen bang hang hiam cih kitel lo hi. Dotna khat in dong le, nang le kei in zong hih bang ze-etna i phukha dia? Ngaihsun inla, ngaihsun le hang, tua bang ze-etna i phukha dia? I laivuan ni pen Sabbath ni tawh kituak dingin, ahih kei leh i nasep ni khawng, ahih kei leh i zakhan ni khawng, ahih kei leh hamphatna khat i ngah nading om in, i sum ngah zawk nading khat om in, Sabbath ni palsat lel phot ding cih khawng a poi kei lel dia? Tua pen ze-etna mah ahi dia i ngaihsut ding maw? Ci ni maw, hih tekah i lesson sunga dotnate hi. In Hebru a lian 4 a neu 15, a hangin eite zawnkhalna hong thuakpih thei lo tulpi i nei i hi kei hi. A hangin eite thuak mah banga ze-etna a pawlpawl a thuak ngei ahi hangin mawhna a nei lo tulpi khat i nei hi. Topa Jesu in mawhna a neih loh zia a thuak hang. Luka lian 4 neu 9 pan 13 ah en ni. Dawimangpa in amah Jerusalem ah paipih a, biakinnpi khungdawn ah, hih pen zo khin ci ni. Johan 16 a neu 33 ah, note in kei sungah lungnopna na ngah nadingun hih thute kong gen khin ta hi. Hih leitungah note na lungmang ding uh hi. Ahi hangin kilungkhauhsak un, leitung ka zo zo hi. Topa Jesu in a zawh kua a, leitung i cih bang a, dawimangpa tawh a kidona zo cihna hi. Dawimangpa in Luka a lian 4 a neu 10 ah en leng, nang tawh kisai in limtaka hong cing dingin vansawngtakte sawl ding hi cih pen Lai Siangtho khoh zen ahi ve. Tua pen koi lai? Salan Late lian 91 sung man hi. En le hang, dawimangpa Lai Siangtho mat pen ahi mah hiam, tua lai-a mat hi ding hiam, bang hanga Topa Jesu in nial hiam maw? Tua mana, tua muna ding hi lo, Pasian i ze nading hi lo maw? Khatvei nite Sunday law ha hunaksa i tun ciang a gentehna in, Dan Zila bang humpi thong sungah a kemna, humpi in ne lo mate. Sadek, Mesak, Abednego te zong meikuang sungah a hing lelna, Pasian in tua bang munte ah ama min hanga thuaksia nadingte ah hong dal nuam le hong dal thei cihna bek. Late lian 91. Korintu masa lian 10 le 13. Note in mihing tuah ngei zia ze-etna lo ngal na tuak kei ding uh hi ci na ngaihsun aw. Pasian a muanhuai hi. Na thuak zawh loh nading zahval ze-etna hong tuaksak kei ding hi. Ahi hangin note hong kize-et ciangin na thuak zawh nadingun suahtak nang lampi hong bawlsak hi lailai. I thuak zawh loh ding ze-etna om lo. I zawh loh dingte nangawn zong i taikhiat nang Topan lampi hong honsak hi. Topa muanhuai hi. An hih takah Desire of Ages laimai 83 i lesson sungah na na en leu cin, Joseph le Mary in zong dena Pasian bek mah ngaihsun i a neite hi le uh Jesu man suah lo kha ding uh hi. Desire of Ages sungah mah. Ni khat bek Jesu mangngilh ahih manin ni thum sung lungkham buaina tawh kidim uh hi. Tua bangmahin, tua mah bangin nang le kei zong ut bangbang pauna, kam hoih lo zatna, thunget ding awlmawh lohna hangin Jesu tawh kigamla-in tua lungnopna i ngah theih nadingin ni tampi tak lungkham sinkham a i zon kul thei hi. Lungdam mahmah ei. A za ngai mi khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia henla, mai Sabbath ciang kimu ni maw?